Noj qab nyob zoo tag nrho rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab ib tsoom phooj ywg uas nej tseem tab tom mloog txog kuv zaj ntawm no sawv daws. Zoo siab uas hnub no koj thiab tsev neeg nej sawv daws tseem tig lub sij hawm caij nyoog muaj nuj nqis los koom nrog rau kuv nyob rau zaj no thiab. Es hnub no los kuv kuj npaj tau ib zaj dab neeg uas hais txog dab phim nyuj vais los mus tham hluas nraug hauv zos txaus ntshai kawg nkaus li, yuav coj rov qab los tham rau peb sawv daws mloog ua ke dua. Es zaj ntawm no ho yuav tham tau mus zoo li cas los peb sawv daws sib cog mus mloog ua ke. Thaum ub ces txawm muaj ib lub zos hu ua zos Tiaj Suab no, ces nyob rau ntawm lub zos Tiaj Suab ntawd ntxeev hlo ob lub me nyuam caj qhov roob, ces ntxeev kiag rau sab nraud ces muaj ib tug dej kua taub nyob sab nraud kiag ntawm tus dej kua taub nram hav zog, ces tus dej kua taub ntawd txawm mus ntws tshuam kiag rau ib tug me nyuam dej kwj ha nrad. Ces nyob rau nram tus dej kwj ha nrad mas tej pob zeb pob tsuas mas qab qab ntsev kawg nkaus, tej zaum cheeb tsam ze ntawm cov pob tsuas ntawd muaj qhov ntsev nyob ze ntawd los yog ua li cas. Ces tsiaj loj kauv npua teb mos lwj sai tej nyiam nyiam los mus kaw zaub los mus yaim cov pob zeb nrad no. Ces thaum no nyob hauv lawv lub zos hauv txawm muaj ob tug hluas, ib tug hu Tub ib tug hu Tshaj no. Ces Tub thiab Tshaj nkawd txawm nqa ib leeg ib rab hneev paub thiab npaj ib leeg ib pob xub tshuaj, ces nkawd txawm mus yos hav zoov rau pem sab nraum tus dej kua taub ntag. Ces Tub thiab Tshaj nkawd nyuam qhuav mus txog ntua yuav ntxeev rau sab nraum tus dej kua taub xwb ces nkawd txawm mus phoom ib pab npua teb, ces nkawd ho caum pab npua teb ntawd mus, ces nkawd ho yog phoom xwb thiab nqa hneev xwb ces tua tsis tau pab npua teb ntawd, tab sis mas nkawd cia li taug lub niag laj roob ntawd nqis rau pem nram qab deg uas dej kua taub nrad, ces nkawd txawm laug mus rau uas tus dej lag zeb uas kauv mos lwj sai tej nyiam nyiam los mus yaim ntsev hauv, ces nkawd nqis mus txog ntua hauv xwb ces pom muaj peb tug kauv tseem tab tom yaim yaim ntsev kiag ntawm ib daim lag zeb nrad rov tas zog. Ces thaum no Tub thiab Tshaj nkawd txawm maj mam nyas mus kom ze tsom mam li tua nkawd ob leeg tib txhij tua ib leeg ib tug ces kom tsis sav li xwb ntag. Ces Tub thiab Tshaj nkawd txawm nta hneev zoo ces nkawd maj mam nyas mus ntag no no. Ces ua cas thaum nkawd mus ntawd ces xyov yog nkawd ua nrov los xyov yog kauv hnov ntxhiab, ces ob niag ces twb khiav lawm tab sis tshuav ib niag maum kauv ces pheej tseem yaim ntsev tas zaj tas zog ntawd ces zoo yeej tsis pom yeej tsis hnov ces nkawd tuaj li ntag. Ces thaum no Tub txawm maj mam nyas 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 mus ze ze ces Tub rau ntua rau nplooj pus ces nrov thawj no rau ces xib xub ntsia ntsees ntawm nplooj pus ces ua cas niag kauv ntawd yeej dhia tsis tau ib plhaw li lawm ntag, tej ces cia li zaum ntua ntawd xwb. Ces thaum no Tub thiab Tshaj nkawd mas zoo siab tsis zoo siab li lauj, nkawd ob leeg cia li tib tsuj tawm plaws mus ces tuag tib tug maum kauv liab mas loj tsis loj kiag ntawm chaw xwb ntag lauj. Ces Tub thiab Tshaj nkawd txawm cia li muab niag kauv ntawd txiav tsuag tsuag ib leeg ib yav ces nkawd txawm muab ev kiag hmo ntawd los mus rau nraum zos Tiaj Suab nraum no lawm no na. Ces thaum ntawd nyob rau hauv lub zos Tiaj Suab mas yeej tsis tau muaj neeg coob li, tseem nyuam qhuav muaj thaj tsam li kaum tawm yim ntawd xwb. Ces koj tua tau ib tug tsiaj loj li no ces yeej muab coj los faib rau sawv daws ib yig no ib qho ib yig ib qho. Ces Tub thiab Tshaj nkawd txawm coj los hlais tsuag tsuag ib leeg ib ceg rau Tub thiab Tshaj nkawd ces nkawd txawm muab cov tav thiab muab ces uas yav pem taub hau hlais tsuag tsuag coj mus faib tsuag tsuag rau cov kwv tij ib leeg ib qho, muaj thaj tsam li ib nyuag uas ib leeg no ces tau thaj tsam li peb tug tav plaub tug tav ntawd. Ces nkawd txawm muab nkawd ob ces coj los mus ua noj lauj, ces ua cas hmo ntawd ces Tub thiab Tshaj nkawd ob ces kauv ntawd nkawd coj los mus txhoov nkawd muab hau ces cov hau los hau npaum ho cov ci los ci npaum tab sis mas ua cas cov hau ces twb muab hau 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 twb ua ntxim li siav lawm, Yog hais tias yus hu tej nqaij tha mab dam xwb ces yeej siav lawm, tab sis mas ua cas tub thiab Tshaj nkawd cov ntawd es twb muab hu hu siav twb rau mov rau lawv sawv daws twb los mus noj mov lawm. Tab sis ua cas ib leeg txawm hais ib daim nqaij kauv noj no, ua cas cov nqaij kauv ntawd es koj saib kiag sab nraum no koj muab tuav kiag ces zoo li yeej siav lawm tiag tiag ntag. Tab sis ua cas koj tib kaug rau tej daim uas tsis hais daim loj daim me, koj tib kaug rau yog hais tias koj noj tsis tag es koj tseem muab ntxo kiag ib ya tuav ntawm tes thiab ces ntshav liab vog xwb ntag lauj. Kiag hauv plawv kiag ces ntshav liab vog npaum nkaus li koj yeej tsis tau muab ib qho hluav taws los puas yog ib qho uas dej kub hlab li ntag. Ces thaum no ces thawj thawj xub ntawd ces lawv txawm hais zom zaws tias ua cov nqaij tsis tau siav, ces lawv txawm rov qab muab ntim kiag rau lauj kaub ces lawv txawm muab rov qab coj mus txawb kiag rau hauv qhov cub ces txawm hais tias seb cov ci puas tau siav. Ces lawv txawm muab kiag cov ci coj los mus hlais tsuag tsuag rau ntawm uas rooj mab no ua cas muab hlais kiag ib daim no ua cas hauv plawv liab ploog li uas pov hau thiab lauj. Ces thaum no cov laus lawv yeej xav txaus kiag lawm ntag no no. Ces uas tub txawm hais rau tub ob niag muam hais tias kom kav tsij rov qab muab coj mus ci tso, tej zaum tsis tau siav zoo xwb. Ces lawv txawm rov qab muab cov nqaij kauv coj mus ci tsuag tsuag dua ho cov uas nyob hauv lauj kaub txawm muab hau tsuag tsuag ib pliag dej rov qab npau dlug dam ho roj cov uas ci ces rov qab npau txhij txhej ntag. Ces ib pliag zoj ces txawm rov qab muab raws los ces lawv txawm rov qab noj dua. Ces ua cas tub txiv tib kaug no ua cas tu nrho daim nqaij ntshav liab vog li qub xwb thiab, zoo li tseem nyoos tshaj qub thiab ntag. Ces thaum no tub txiv txawm tsa ncauj hais kiag rau tub hais tias, Me tub, ua cas tub Tshaj neb mus tua kauv es neb tua li cas cas neb tus kauv no es cov nqaij no noj hau pes tsawg ci pes tsawg los yeej tsis siav li. Ces tub txiv txawm kom tub piav qhia rau uas tub txiv ntag no no. Ces tub mam li piav tsuag tsuag tag nrho rau tub txiv ces ua cas raws li tub piav mas yeej zoo li tej kauv uas yus mus yos yos hav zoov es yus pom xwb thiab na. Ces tub txiv txawm hais rau tub tias, Me tub lauj, neb mus tua tsiaj no neb tua li cas, neb mus li cas neb ho pom tus tsiaj no li cas mas yuav tsum qhia kom yog yog no, txhob dag no. Tam sim no ces zoo tam ntua li uas neb mus thab tau plaub lawm ntag. Ces tub txiv txawm hais kiag li no ces txawm tsis pub tub lawv tsev neeg noj cov nqaij kauv ntawd no no. Ces tub txiv txawm tawm plaws mus pem uas tub lawv tus hlob ces txawm mus qhia kiag li ntawd rau tub lawv tus hlob tag nrho thiab ces cov kwv tij lawv sawv daws yim uas muab tub nkawd tus kauv ntawd hau noj ces lawv yeej hau tsis siav li thiab ntag, uas yim uas ho tsis tau hau los yeej tsis hau li thiab ces lawv hais nroo ntus lauj, hais zom zaws hais tias tub nkawd mus tua tus niag kauv hau tsis siav los li no lauj. Ces thaum no yeej tsis muaj leej twg tau luag uas noj tub nkawd cov nqaij kauv ntawd li no no. Cov uas tsis tau muab hau tsis tau muab uas noj los lawv yeej tsis kov li lawm, lawv cia li muab nqa mus pov tseg tag li xwb thiab. Ces lawv cov kwv tij tuaj mus sib tham sib tham ib tag hmo ces txawm hais tias hmo no lig lawm thiab ces ua no uas kom tub thiab Tshaj nkawd txiv nyias mus nyias tsev tso mus hlawv xyab thov uas yees thab na, thov cov pog koob yawg koob lawm sawv daws sib pab pov es kom ob tug me nyuam txhob ntsib dab tsi, es tej zaum ob tug me nyuam tsis paub xyuam xim, tsis tau txawj uas yos hav zoov ces nkawd thiaj li mus tua tau txhaum luag teej luag tug lawm. Es tag kis kaj ntug tso lawv sawv daws mam li fiv ib lub yeem pov, lawv sawv daws thiab mam li ua ib thaj neeb roos tag nrho lawv. Ces txawm hais li no rau uas tub thiab Tshaj nkawd ob leeg txiv ces tub thiab Tshaj nkawd txiv nkawd txawm nyias los mus nyias tsev ces nkawd txawm los mus thau ib leeg ib teg xyab ces nyias txawm hlawv tsuag tsuag rau nyias tus yees thab ces thov xwm kab thov poj yawm txwv txoob ntag thov tag nrho ces txawm mus pw ntag no no. Ces ua cas hmo ntawd ib tag hmo xwb ua cas txawm hnov qub nqov ntsuab qees ntag. Ces tub txiv mas yeej tsis tsaug zog li no, lawv yeej nug zoo zoo hais tias tus kauv ntawd tus tua mas yog tub Tub txiv txhawj txhawj tas zog lauj, yeej pw tsis tsaug zog li. Ces hmo ntawd ua nkaus ib hmos twb yuav kaj ntug lawm, ua cas tib pliag zoj xwb ntag, thaum uas cov aub ntawd tseem nqov nqov ntawd xwb ces thaum ntawd zej zog mas lawv yeej pw ntsiag moo to lawm xwb ntag, leej twg los yeej tsaug tsaug zog kawg nkaus. Ces tshuav kiag tub txiv tib leeg xwb ntag no nyob hauv lub zos hauv. Ces cas tub txiv txawm hnov kiag ib lub suab kwv txhiaj seev yees puag tim txoj ncauj ke los pem ua dej kua taub los lauj. Hnov lub suab kwv txhiaj seev yees li ntawd kiag, thaum uas nws seev kiag lub suab ntawd tag nrho, zoo li nws yuav pib txoj kwv txhiaj xwb ces ua cas txawm ntsiag lawm. Ces ua zaum no ces ntshe yog kuv ob tug me tub mus thab tau dab lawm lauj. Ces tub txiv yeej tsis tsaug zog li ntag, tub txiv sawv tsees los mus muab kiag ib co ntawv los mus txaug tsuag tsuag tais tsuag tsuag ib co yaj khaum ceeb khaum muab hlawv tsuag tsuag thov kiag tub yawg thiab hlawv kiag ib co xyab rau saum uas nqaj nthab ntxiv dua thiab ntag. Ua cas tib pliag ntawd xwb ntag txawm sim hnov tham lus luj loo luj loo pem uas tub txaj tuaj lawm ntag lauj. Ces ua thaum no ces ntshe yog dab los txog tsev lawm tiag lauj. Ces tub txiv ces cia li zoo li tswv yim twm tag li tsis pom qab ua dab tsi li lawm ces tub txiv maj mam nkag mus tom txaj ces mam li mus hais rau tub niam tias, Koj niam, tsuag tsuag kav tsij sawv los, ntshe yog ob tug tub uas tub thiab uas me tub tshaj nkawd mus nphav tau dab lawm tiag tiag li ntag lauj. Tsuag tsuag kav tsij sawv los tso, wb los tawm mus saib sab nraud seb ua cas cia li hnov tham lus luj loo luj loo sab nraud thiab. Tawm mus saib sab nraud thiab ho mus hu hlob lawm tuaj seb peb yuav ua li cas lauj. Ces tub txiv txawm tsa kiag tub niam sawv tsees los ces tub txiv lauj zog rab phom pem uas hauv ncoo muab ib rau pem ces tub txiv lauj zog rab niag phom Hmoob pem ces tub niam thiab tub txiv nkawd txawm tawm mus ntag no no. Ces ua cas nkawd ob niam txiv tawm plaws mus txog ntua sab nraum zoov sab nraud no ua cas tib tug niag dawb paug uas loj tsis loj lauj, twb yuav luag puv lawv sab phab ntsa ntawm uas tub sab txaj ntawd lauj. Ces thaum no ces ua tub txiv thiab tub niam nkawd ntshai ceev ceev ces tub txiv txawm xav zoj hais tias zaum no ua tsis ua los ob tug me tub twb mus thab txhaum lawm ces yus nyob yus vaj yus tsev yus tua tsis txhaum leej twg li ntag. Tub txiv nta hlo phom rau ces ua cas kiag thaum ntawd xwb txawm sim hnov lub suab kwv txhiaj rov qab seev yees puag tim txoj ncauj ke uas los tim dej kua taub los dua lawm thiab ntag. Ces ua cas tub txiv nkawd ntsia kiag rau tom tub txaj tod no ua cas txawm sim dub lug tsis pom dab tsi li lawm. Tsis tau luag li ces nkawd ob niam txiv txawm cia li ceev nrooj pem uas hlob lawv tsev lawm xwb lauj. Ob niam txiv nyuam qhuav mus txog ntua pem hlob nkawd tsev, txog ntua pem ces tsa tau hlob sawv los zaum ces txawm yuav pib nrog hlob tham thiab yuav sab laj seb uas hlob yuav tawm tswv yim li cas xwb ntag. Ces ua cas thaum uas hlob nkawd nyuam qhuav sawv tsees los muab tog rau sawv daws zaum zom zaws xwb ces cas tub niam txawm hais rau tub txiv hais tias, Koj txiv, ua cas zoo li kuv muaj ntsis raws plab, koj tawm kuv ua kuv luag mus plob sab tso. Tub niam nyuam qhuav hais li no rau tub txiv li ntawd xwb ntag. Ces tub niam thiab tub txiv nkawd nyuam qhuav tawm kiag mus es yuav ua tub niam luag mus plob sab xwb ntag no. Ua cas tub niam nyuam qhuav sawv tsees los mus txog ntua ntawm taw rooj xwb ces tub niam cia li zoo li ua ntshaus taw kiag ntawd ces cia li nrog kiag uas qhov ntshaus taw ntawd mus lawm lauj. Ces cia li tsis hnov li lawm ces lawv coj los mus txog nram tsev ces cov kwv tij tuaj mus txog ces lawv sawv daws tseem xav hais tias ntshe nws ntog es ntshe tsoo nws qhov twg sab dhau lawm ntshe nws tsis nco qab lawm xwb los ua cas ces cov kwv tij mas tsis paub hais tuaj mus muab zaws nkaug, tuaj mus ua txhij ua txhua rau los ib chim tav su ces tub niam yeej tsis sawv li lauj. Ces thaum no ces zoo li tub niam ces tsis ua pa li lawm thiab ces, ua tsis tau li lauj, tsis pom qab ua li cas li ces ib chim tsaus ntuj ces ua tub niam yeej tsis sawv li, yeej tsis ua pa li lawm tiag tiag lauj. Ces cov kwv tij lawv sawv daws mam li hais zom zaws tias tej zaum tuag lawm. Tub txiv mas yeej tsis ntseeg li ntag, kom nrhiav neeb nrhiav yaig thiab kom uas sawv daws muaj tswv yim li cas los kav tsij sib pab xwb. Ces tub txiv pheej tsis ntseeg lawv lauj, ces cov kwv tij lawv sawv daws leej twg los lawv yeej hais tias tuag lawm. Es twb yeej tsis yog hais tias lawv yuav tsis pab, lawv yeej sawv daws pab kawg nkaus los lawv twb tsis muaj txoj yeej lawm, rau qhov hais tias twb ib hnub no lawm thiab zoo li tub niam los twb tsis ua pa li lawm, mem tes los twb tsis dhia li lawm. Ces kom tub txiv ua ib siab lawm xwb no na, tab sis mas tub txiv yeej tsis tau txaus siab li ntag, yeej tsis zoo siab li. Li cas los yeej uas yeej yog tub txiv niam ntog es sab heev li lawm xwb, yeej tsaus muag tsis sawv lawm xwb ntag, tsis nco qab tsis hnov lawm xwb. Ces tub txiv mas nws yeej tsis tau ntseeg cov kwv tij li ntag no na, ces ua cas tib pliag ntawd xwb thaum uas kiag thaum tsis tau tsaus ntuj ntawd es yuav luag rau yav tsaus ntuj yav uas qaib nce chaw pw es ntuj yuav sib phaib sia ntawd xwb ntag. Ces ua cas tib pliag lawv noj hmo tag nrho xwb, cas tub niam txawm cia li tib tug o wb ho zoo ntsej muag xiav lus lawm xwb ntag no lauj. Ua thaum no ces tub txiv mam li ntseeg cov kwv tij lauj. Zaum no tej zaum kuv tus poj niam ces ntshe tsis zoo lawm tiag tiag lauj. Ces tub txiv mam li ntseeg lawv ces lawv cia li mam uas muab tub niam tu zam tsuag tsuag ces lawv muab pam tsuag tsuag peb hnub tag nrho xwb ces lawv muab coj mus pov tseg kiag lawm ntag. Ces tub txiv mas tseem nyuaj siab kawg nkaus no, tab sis mas cov kwv tij lawv sawv daws nyob ib zej ib zog hauv ces lawv yeej hlub hlub tub lawv sawv daws thiab yeej hlub hlub, tsis hais koj los yeej hlub hlub kuv, kuv los yeej hlub hlub koj kawg nkaus. Tej yam tsis zoo tshwm sim rau koj los yeej zoo li tshwm sim rau kuv, ho tej yam zoo tshwm sim rau koj los kuv yeej zoo siab tas li yog kuv tau ib yam nkaus li thiab. Ces thaum no tub txiv yeej nyuaj siab tas zog lauj, tab sis mas cov kwv tij lawv nrhiav neeb nrhiav yaig tuaj ces txiv neeb hais rau uas lawv sawv daws hais tias tus kauv uas ob tug me nyuam mus tua tau ntawd mas tsis yog kauv na, tus ntawm ko mas yog ib tug pom pub thawj nyob puag sab nraum uas dej lag zeb puag sab nraum dej kua taub ntawd nrad na. Mas tus poj pub thawj ntawm ko mas yog ib tug dab noj nyoog haus txias, yog ib tug dab haus ntshav mas txaus ntshai kawg nkaus li na. Mas tus dab ntawm no mas nws tus txiv tuag los ntev heev lawm, xav muaj txiv heev, mas nws thiaj li tsis tom tub thiab tshaj nkawd, ces thiaj li raws tub thiab tshaj nkawd los puag tom zos tom no es yuav los mus yuav tub thiab tshaj nkawd ob tug no ib tug ntag. Tab sis tus uas yuav txaus ntshai yuav tsim nyog ceev faj, yuav ntsib qhov hnyav tom ntej no mas ntshe yuav yog tub ntag, rau qhov hais tias tub yog tus tua tau tus kauv ntawd mas tej zaum li cas los yeej yog tub xwb xwb li ntag. Ces thaum no tub ntshai heev lauj. Ces cov kwv tij sawv daws los lawv yeej tsis muaj leej twg tau luag hais ib lo lus twg nchav li lawm no. Ces nyob kiag ntawm lawv lub zos ntawd kiag pem hauv zos mas muaj ib tug yawg laus tas kev. Tus yawg pem mas nws yeej tsis muaj ib tug tub ib tug nyab, yeej tsis muaj poj niam me nyuam li ntag no na. Nws yeej nyob ib leeg puag pem hauv zos pem xwb ntag. Ces cov kwv tij sawv daws lawv txawm piav tes zom zaws rau tub hais tias kom tag kis tub kav tsij mus zeem tus yawg pem ua tub txiv qhua xwb mas thiaj li yuav dim xwb ntag. Thaum no twb tsis tau txog tag kis ces kiag cov kwv tij sawv daws nyuam qhuav sib tham li ntawd tag nrho ib pliag zoj xwb ces tub ntes kiag ob khub qaib ces tub ncaj qha pem tus uas yawg laus laus pem lauj. Ces lawv tus hlob pom tub mus pem lawm ces lawv tus hlob txawm ncaj qha lawv kiag tub qab mus ces mus txog ntua pem tus yawg pem tsev ces tus yawg ntawd mas yeej yog ib tug yawg uas tsis hnov lus puag thaum ub los lawm. Ces tus hlob ntawd mam li mus piav tes tsuag tsuag rau tus yawg ntawd tag nrho ces tus yawg ntawd nkag siab hais tias tuaj thov tus yawg ua txiv qhua ntag. Ces mam li muab uas khub qaib ntawd rau tus yawg ces tus yawg ntawd cia li muab tub daws ua npe ua tus yawg tus me nyuam li lawm ntag no. Ces ua cas hmo ntawd kiag xwb ntag, lawv ua cas ua hnov lus mas yeej hnov seev yees lub suab kwv txhiaj mas ntag yees puag tim ncauj ke tuaj xwb ntag no. Ces ua cas tib pliag xwb ntag los tib tug dawb paug hauv loj tsis loj, npaum nkaus li ob tug twm sib caij nroos los xwb ntag no. Ces thaum no ces sawv daws yeej tsis tau luag li lauj. Ces ua cas cia li pom los zus los zus los zus los mus nres nkaus ntawm tub uas sab txaj ntawd ntag. Ces ua cas nres kiag ntawd ib pliag zog ces cia li tsis tau txav li lawm. Ces ib pliag lawv ntsia ua cas tau tsis pom nyob ntawm tub sab txaj ntawd lawm thiab lauj. Ces niag ntawd mas koj ntsia mas yeej siab zog pum tsev ntag lauj. Ces ua cas lawv ntsia kiag rov yav pem ua tus yawg laus pem ua hauv zos pem xwb ua cas tib tug dawb paug mas loj tsis loj pem li lauj. Ces thaum no ces ua coj tub mus pauv niam qhuav txiv qhuav los tus dab no yeej paub tib si lawm ces xyov yuav ua li cas li lauj. Ces lawv mas ntshai tas zog na, tab sis mas lawv ib txwm yeej tsis paub hais tias tus yawg laus uas nyob puag pem hauv zos pem mas yog ib tug yawg uas txawj tso dab nyuj ciab tso dab npam fav heev li. Mas qhov uas tus yawg ntawd tsis muaj poj niam me nyuam, tsis muaj uas tub muaj nyab nrog leej twg los twb vim yog hais tias thaum ub tus yawg lawv nyob lawv lub qub zog mas tus yawg no cov dab mas heev heev tas zog li, muaj tsis tau ib tug me nyuam rau leej twg li ntag. Muaj kiag ib tug me nyuam mos qhov twg ces uas yog hais tias yog tus yawg ntawd no cov me nyuam no ces yeej raug tus yawg laus ntawd no cov dab muab noj tag li xwb ces thiaj li nyob tsis tau nrog nws tus poj niam thiab nrog nkawd tub nyab, nkawd puag tom uas lawv lub qub zog ces nws thiaj khiav los mus nyob puag tom no los caum cov Hmoob puag tom zos Tiaj Suab tom no no no. Tab sis mas nws los rau tom no ces nws yeej tsis pub cov Hmoob tom no paub li ntag. Ces ua cas tib pliag xwb txawm hnov av zoo ua deej dawm pem hauv zos tuaj ntag ntawd lauj. Ces ua cas lawv ntsia kiag ua cas ua niag dawb dawb pem mas tsis paub hais li lauj, ob peb caug mas ua nrig ua nphau rau puag tim, rov qab rau puag tim txoj ncauj ke uas tuaj puag sab nraum uas dej Kaus Taub tuaj xwb ntag. Ces thaum no cov kwv tij sawv daws uas pom qhov xwm txheej ntawd ces lawv yeej xav hais tias ntshe tus yawg laus pem thiab tub nkawd ces ntshe raug tus poj dab ntawd muab noj li lawm lauj. Ces lawv yeej tsis tau luag tawm li, tab sis mas ua cas tag kis kaj ntug ces lawv mam li tawm mus rau puag pem hauv zos, ua cas tus yawg laus laus ntawd nws yeej tawm nws tuaj mus zaum tib pob hauv qhov riam sab nraum uas qhov rooj sab nraum no ho tub los nws yeej zob nws xub thiab. Ces lawv mam li mus nrog tham ces tus yawg laus ntawd mam li tham ua rau ua dig rau lawv hais tias tus dab ntawm no mas yog ib tug dab uas heev heev li na, kuv laus neej laus tsa li no tsis tau pom dua ib tug uas heev npaum li tus no, tab sis mas zaum no mas kuj yog hais tias pov khawv nkaus lawm thiab ntag, nws yeej ua tsis tau li cas rau peb, mas nej sawv daws nej ua siab loj thiab nej txhob ntshai thiab. Ces tus yawg laus no txawm hais li no rau lawv ces nyob kiag tau muaj thaj tsam li ob xyoos tom qab kiag xwb ces tus yawg laus no laus heev heev lus. Kiag thaum ntawd los rau ob xyoos tom qab no ces ntsiag to tsis hnov tus uas poj dab ntawm no los ua suab sab rau lawv li lawm ntag no. Ces ob xyoos kiag tom qab ces tus yawg laus no cia li laus heev ces nws txawm cia li mob mob laus ces nws txawm cia li tuag lawm no lauj. Ces thaum uas tus yawg laus no tuag ces lawv yeej ua lub txias txias xwb ntag, tsis pub paub hais tias tus yawg laus no tuag li. Yeej tseem paub tsam nrha teb nrha chaw thiab ces tsam ib pliag ua nrov ncha mus txog tus poj dab no paub hais tias tus yawg laus uas pab pab los hauv zos hauv tuag lawm, tsam tub tus txiv qhua tuag lawm no ces tus poj dab ntawd rov qab los mus sau se zej zog thiab ces haj yam yuav nyuaj lauj. Ces lawv yeej tsis pub paub, lawv yeej tsis ua lub ntees kom tseem ceeb rau tus yawg laus lawv, uas tus yawg laus ntawd li ntag. Ces kiag tom qab thaum tus yawg laus ntawd tuag kiag ib xyoos xwb ntag ces tub txawm yuav tau ib tug poj niam nyob hauv lawv lub zos hauv thiab. Ces txawm muab uas tub lub npe tim ua npe laus ua Nkias Tub no los. Ces thaum ntawd kiag ces uas tus yawg Nkias Tub no no na, tus no mas laus peb txheej yawg lawm. Ces kiag thaum ntawd thaum uas tus yawg Nkias Tub ntawm no nws yuav kiag tau nws tus poj niam xwb ces nws twb tsis kaj siab rau tej xwm txheej uas tau tshwm sim dhau los ntawd li lawm ntag no na. Ces yawg Nkias Tub zoo li ntxhov ntxhov siab tas zog ces yawg Nkias Tub txawm mus sab laj rau lawv tus hlob thiab sab laj rau yawg Nkias Tub txiv. Ces sab laj rau lawv sawv daws ces lawv txawm ua ib thaj neeb roos yawg Nkias Tub tag ces txawm coj yawg Nkias Tub nkawd mus zeem ib tug niam qhuav txiv qhuav tshiab. Ces tus niam qhuav txiv qhuav ntawm no ces nws tsis txawj khawv koob tsis txawj dab li tus qub lawm no no ces coj mus zeem tus niam qhuav txiv qhuav no tag nrho ces zoo li uas yawg Nkias Tub txawm kaj siab zog, ces twb nyob dhau los txog rau thaum uas lawv luaj luaj teb lawm, ces yawg Nkias Tub thiab pog Nkias Tub nkawd txawm mus luaj teb ces nkawd mus luaj luaj tau ib daim teb nplej ces nkawd twb ua tau ib cim nplej teb nplej ntawd tag ces tim nkawd daim teb nplej tim zoo zoo ua tshav tsiaj lauj, ces yawg Nkias Tub thiab pog Nkias Tub nkawd txawm ua ib lub teb xa na haij nyob rau tid, yeej nyob tsis tshua deb ntawm lawv lub zos ntawd thiab no. Ces ua cas kiag thaum uas yawg Nkias Tub nkawd mus ua tau daim teb xa na haij ntawd tau ntshe thaj tsam li peb xyoos tom qab xwb, qhov txhia qhov chaw txhua yam txhua tsav twb tsis muaj dab tsi nrov txog qhov uas yawg Nkias Tub thiab uas yawg Nkias Tub tus phooj ywg uas Tshaj ntawm no nkawd mus tua tau tus kauv ntawd lawm. Tej ntawd zoo li twb txias tag lawm. Ces ua cas rov qab los mus rau xyoo tom qab tom no ces yawg Nkias Tub raug dab mooj lauj, yawg Nkias Tub mus pw ciaj lub ua phem phem rau pog Nkias Tub lawv lawm lauj. Ces ua cas nyob nyob muaj ib hnub no pog Nkias Tub mus ua pog Nkias Tub teb lawm, ces ua cas yawg Nkias Tub txawm cia li mus xawb tau ib niag poj niam dig muag no lauj. Dig ib sab qhov muag lawm tab sis mas ib sab mas tseem pom kev. Xyov yawg Nkias Tub ces thaum ntawd niag tes tes toob lawm lauj, ntshe dab muaj mooj lawm ces niag tes tes toob lawm ces xyov nws mus xawb tau nws niag poj niam ntawd qhov twg los ces cia li coj los mus nrog lawv nyob no lauj. Ces pog Nkias Tub lawv mus ua teb los txog ces ua cas cia li pom poj niam ntawd los mus nrog yawg Nkias Tub thiab pog Nkias Tub lawv nyob lauj. Ces cia li los mus nrog yawg Nkias Tub nyob nrog yawg Nkias Tub thiab pog Nkias Tub lawv tu li ntag ces pog Nkias Tub tsis txaus siab lauj, hais tias ua cas yawg Nkias Tub, pog Nkias Tub thiab yawg Nkias Tub nkawd twb sib yuav tau npaum ntawd lub xyoo lawm ua cas yawg Nkias Tub tseem ua li ntawd thiab ua li tus ntawd yog leej twg, kom yawg Nkias Tub kav tsij qhia xwb ntag. Ces yawg Nkias Tub ces yeej tsis qhia li, hais thaum twg ces yawg Nkias Tub npam muab pog Nkias Tub ntaus xwb ntag no lauj. Pog Nkias Tub nyob tsis tau nrog yawg Nkias Tub ces pog Nkias Tub thiaj li khiav rov qab los mus raws neej tsa lawm ces thaum ntawd ces yawg Nkias Tub ces tib tug niag liam txwv lawm ntag lauj. Tib tug niag liam txwv uas mus txob tau yeeb lawm thiab ces niaj hnub nrog niag poj phim nyuj vais ntawd haus yeeb xwb lauj. Ob niam txiv ces niaj hnub haus yeeb xwb ces yawg Nkias Tub ces twb yuav mus ua phim nyuj vais lawm no lauj. Tus poj phim nyuj vais ntawd mas yeej tsis tau luag los mus tim lawv tsev li, los kiag thaum twg mas ub mas tseem nrog qees ho ua suab nqov ntuj mas tsis paub hais nkoos ntsis rau ub rau no xwb ces thaum twg uas yawg Nkias Tub nkawd haus haus yeeb tag ces yawg Nkias Tub los mus thov yeeb puag tim tsev tim no xwb ces los ntau thiab ntau ces cov kwv tij ntxub ntxub tas zog lawm no na. Ces muaj ib hnub yawg Nkias Tub txawm los mus saib yawg Nkias tub tus phooj ywg uas tshaj uas thaum yawg Nkiag Tub thiab tshaj nkawd mus tua tau tus kauv ntawd, tshuav kiag tshaj tib leeg lawm xwb uas thiaj tseem ntseeg yawg Nkiag Tub thiab thiaj tseem pub yeeb me ntsis rau yawg Nkiag Tub haus xwb. Ces hnub ntawd yawg Nkiag Tub los mus thov yeeb ntawm tshaj ces ua cas tshaj ntsia yawg Nkiag Tub cov niag rau tes rau taw mas ua cov niag taub ntiv tes mas daj rhwb rhuv hauv rau tes rau taw ntev ntev tas zog lauj. Yawg Nkiag Tub ces zoo li txawm pib tuaj kaus lawm ho zoo li niag txiv ntswg ces ntev zus ntev zus tuaj lawm ho zoo li tej niag nqaij ntawm ntsej muag ces txoom zuj zus li lauj, tib tug tib dub ho zoo li lim liam txwv tas zog. Tej tes tej taw tuaj plaub zoo li tej tsiaj lawm ntag lauj. Ces ua cas Nkiag Tub txawv tas npaum no lawm lauj. Ces tshaj mam li ua muab kiag dim kiag tau ib txiag yeeb rau yawg Nkiag Tub ces tshaj txawm hais rau yawg Nkiag Tub hais tias, Nkiag Tub na, koj nyob twj ywm ntawm ko tso es ntev ntev lawm ces tsis tau sib ntsib lawm es cia kuv mus nqa ntes saib puas tau ib ob tug qaib pag pem hlob los tso coj los tua rau wb noj ib pluag tso es koj mam li rov qab mus. Tshaj txawm hais li no rau yawg Nkiag Tub ces yawg Nkiag Tub txawm hais tias ua li los ua li. Ces yawg Nkiag Tub twb paub hais tias ntshe tshaj pom lawm lauj. Thaum ntawd mas yawg Nkiag Tub yeej paub hais tias yawg Nkiag Tub txawm txawv lawm lauj. Zoo li yawg cia li tuaj rau tes rau taw li peb lawm ho zoo li cia li tuaj kaus hniav zoo li tej npua teb tej uas tsiaj tuaj kaus ntse ntse ntawd ces yawg Nkiag Tub twb paub lawm hais tias ntshe tshaj paub lawm lauj. Ces yawg Nkiag Tub yeej tsis tos tshaj li ces tshaj tseem khiav tuaj lawm xwb ces yawg Nkiag Tub cia li khiav los mus puag tim teb Xa Na Haij lawm no lauj, cia li los mus nrog yawg Nkiag Tub poj niam dig muag, poj niam phim nyuj vais nyob tim no lawm ces yawg Nkiag Tub los kiag zaum ntawd ces yawg Nkiag Tub thiab niag poj phim nyuj vais no nkawd sau nra khiav lauj. Ces thaum no tshaj mus raws tau cov kwv tij tuaj txog ces rov tom Nkiag Tub dev ntawd, cov neej tsa lawv sawv daws yeej sawv daws tuaj mus tib txhij vog ces Nkiag Tub txiv los yeej tuaj tab sis thaum ntawd Nkiag Tub txiv twb laus lawm no lauj. Ces cov kwv tij sawv daws ces yeej leej nqa rab phom ho Nkiag Tub txiv ces yeej nqa raws rab phom Hmoob thiab ntag. Rov tom Nkiag Tub dev no ua cas mus tsis tsim txiaj tas npaum li. Thaum ntawd mas Nkiag Tub tseem ua hluas xwb tab sis mas Nkiag Tub mas niag haus haus yeeb thiab li liam txwv lawm ces laus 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 tshaj Nkiag Tub txiv lawm thiab no lauj. Ces cov kwv tij thiab Nkiag Tub txiv lawv sawv daws cia li raws kiag Nkiag Tub mus rau puag tim teb Xa Na Haij ces lawv sawv daws mus txog ntua tid ces twb pauv Nkiag Tub nkawd ob niam txiv tag lawm, qhov twg los qhov twg du lug lawm ces Nkiag Tub txiv cia li zuaj zog teb rab phom ces cia li tua nrov pij paj rau saum ntuj peb phom tag nrho ces foom lwj foom liam rau Nkiag Tub ntag lauj. Ua niag poj phim nyuj vais no coj Nkiag Tub mus nyob puag sab nraum dej Laj Zeb lauj, coj mus nyob puag nraum uas tus dej kua taub ntawd mus tshuam rau dej Laj Zeb puag nraum qhov uas Nkiag Tub thiab Tshaj nkawd mus tua tau tus kauv nraud ces Nkiag Tub txiv cia li foom lwj foom liam ces Nkiag Tub mus ciaj dab phim nyuj vais lawm tiag lauj. Ces twb nyob tau ntshe muaj li kaum tawm lub xyoo tom qab no lawm. Thaum ntawd ces Nkiag Tub txiv thiab Tshaj txiv lawv thaum ntawd twb tuag tag lawm lauj. Ho cov uas tsis tau tuag los yeej laus laus tas zog lawm. Ces thaum no Tshaj ces twb muaj hnub nyoog ntshe thaj tsam li 50 tawm xyoo yuav mus rau 60 xyoo ntawd lawm. Ces Tshaj lawv cov me nyuam txawm mus yos hav zoov puag sab nraum uas tus dej Laj Zeb sab nraud lauj. Ces Tshaj lawv los lawv xav tias ntshe ntev ntev lawm ces ntshe yuav tsis muaj dab tsi lawm thiab no ces cov me nyuam tom qab no loj tuaj ces lawv txawm mus yos puag sab nraud mus muaj tsiaj tas zog. Ces ua cas muaj ib zaug ntag, Tshaj tus tub kiag ntag no na, Tshaj tus tub kiag thiab uas lawv ob peb tug kwv tij hauv lub zos Tiaj Suab hauv cov me nyuam lawv mus yos puag sab nraum uas tus dej Laj Zeb sab nraud ces hmo ntawd lawv mus pw kiag xwb ntag ces ua cas pom tus ntawd yog nkig tug ntag no lauj, tab sis mas cov me nyuam tom qab no mas uas tus paub yawg Nkiag Tub los paub, ho tus tsis paub los tsis paub no, rau qhov hais tias thaum uas lawv yug los ces yawg Nkiag Tub ces yeej niag phem phem lawm ces yeej tsis los hauv zos li, nyob puag tim teb Xa Na Haij xwb ces yeej yog niag liam liam ces cov kwv tij sawv daws los lawv yeej tsis qhia rau tej me tub me nyuam tom qab no thiab. Ces yawg Nkiag Tub los mus thov yeeb haus ntag lauj, ces los ces cov me nyuam tus twg los tus tsis muaj yeeb haus lauj, ces yawg Nkiag Tub ces los ua txaus txaus ntshai rau lawv ces yuav muab lawv tom li ntag lauj. Ua thaum no ces cov me nyuam lawv cia li tus twg los tus ntshai ces lawv cia li sib tw khiav puag sab nraum dej Lag Zeb los puag nraum zos nraum no ces los txog sab nraum no ces lawv mam li los mus piav qhia rau Tshaj lawv hais tias lawv mus puag sab nraud ua cas cia li pom ib yawg Hmoob los los tas zog hos tes taw ntsej muag daj rhuv hos tuaj tuaj plaub tas zog rau tes rau taw ntev ntev tas zog yog yog los mus thov yeeb haus es lawv tsis muaj yeeb rau haus es txawm cia li yuav muab lawv tom mas tsis paub hais ntxi kaus mas cov niag pos hniav mas daj rhuv hos muaj kaus mas ntse tsis ntse npaum nkaus li tej kaus dev kaus hma xwb thiab ntag lauj. Ua thaum no ces Tshaj mam li paub lauj, ces Tshaj mam li mus sab laj rau cov kwv tij tias, Ua, cov me nyuam lawv mus yos hav zoov puag nraum dej Lag Zeb los lawm. Los hais li ntawd ces ntshe Nkiag Tub nkawd ob niam txiv dab ntawd khiav mus rau puag sab nraum dej Lag Zeb qhov thaum ub Nkiag Tub mus tua tus niag poj dab ntawd lawm lauj. Tshaj mam li mus hais li no rau uas cov kwv tij sawv daws ces cov kwv tij lawv kuj tsis ua cas thiab no na. Ua cas hmo ntawd kiag xwb ntag Tshaj los pw ces Tshaj txawm npau suav kiag pom kiag Nkiag Tub los ntag no lauj. Nkiag Tub los mus hais rau Tshaj tias, Tshaj, ua cas koj thiab kuv wb es ib txwm wb yeej sib sib hlub es ua cas koj yuav mus siab phem tag npaum li ko li? Koj yeej pom tsis tau kuv nyob rau ib qhov chaw twg li. Koj pom kiag kuv nyob rau qhov chaw no ces koj los muab kuv tua xwb, koj pom kiag kuv nyob rau thaj chaw no ces koj coj kwv coj tij tuaj muab kuv raws tua xwb. Mas zaum no mas kuv yuav tsis tseg koj lawm na. Nkiag Tub txawm los mus ua npau suav kiag li no rau Tshaj ntag no no ces hmo ntawd ces Tshaj tsis rheev los ces zoo yog npau suav xwb los siab yeej tsis kaj li lauj. Ces Tshaj txawm mus sab laj kiag rau cov kwv tij sawv daws ces lawv txawm hlauv xyab raws kiag Nkiag Tub ntag no no. Tsov tom Nkiag Tub dev Nkiag Tub liam txwv, tsov tom dab Nkiag Tub ntawm ko, ntsej muag dab, ua cas es koj twb mus ciaj dab hav zoov lawm, koj tsis ciaj zoo zoo peb twb tso koj mus lawm. Es koj tseem tsis mus ua dab tu caj tu ces zoo zoo, koj tseem ua rov qab los mus tsis teeb meem rau peb no thiab mas ib hnub twg peb pom koj mas peb ua koj txha qob kiag ntag. Ua kwv tij lawv sawv daws txawm mus hlauv xyab cem Nkiag Tub li no ntag lauj, ces ua cas ib chim tsaus ntuj ces aub tom ntsiag qees lauj, ces ua cas lawv yeej tsis pom dab tsi li ntag, tab sis ua cas txawm cia li hnov Nkiag Tub lub suab hu rov puag tim ntug zos tuaj hais tias kom Tshaj tawm mus ntsib ntag lauj. Ua cas Nkiag Tub hu kiag tag nrho li ntawd xwb ces Tshaj tus tub hlob cia li nkees zus nkees zus, tus tub hlob uas los mus uas tua nas puag sab nraum dej Laj Zeb cia li nkees zus nkees zus ces zoo li siav cia li zoo yau zus yau zus lawm. Ces Tshaj saib zoj tsis tau, yeej yog tus tsov tom Nkiag Tub dab no los xwb ntag. Tshaj ua li cas los tus tub tsis zoo lawm ces zoo li tus tub uas mob heev zus heev zus lawm xwb ces Tshaj nqa hlo phom ces Tshaj tawm plaws mus nraum zoov ces mus hau kiag Tshaj lawv tus hlob tus ntawd mas yog uas Tshaj txiv tus kwv tus tub kiag ntag no no, tab sis mas tus ntawd ho hlob Tshaj. Tshaj nqa hlo phom Hmoob ces tawm plaws sab nraud ces hau kiag Tshaj tus hlob ntawd uas Tshaj tus tij laug ntawd kom nrog Tshaj mus tid ntag ces nkawd ob kwv tij ces nkawd yeej nqa phom Hmoob khov kho ces tsw plav tooj liab khov kho rau hauv phom ua laj kauv ntag lauj. Ces nkawd ob kwv tij mus sab tid ces mus txog ntua tid ces Nkiag Tub mos zaum tib tug niag mos tsis paub hais dub nciab ntxi ko nyas saum uas Txoj niag hmab ua ntawd los mus hauv kev ces Nkias Tub zaum tib tug saud ces, kuv suav tias yog suav Nkias Tub tab sis mas ua cas niag saud tsis yog Nkias Tub lawm. Tib tug niag mas tsis paub hais plaub mas ntxhuav txoog kaum mas ntev tsis ntev lauj, tab sis mas lub suab tseem yog suab Nkias Tub no lauj. Ces lawv hais kiag rau Tshaj hais tias yog Tshaj tsis tsum, Tshaj tseem ua hais Nkias Tub li ntawd thiab mas Nkias Tub yeej muab Tshaj lawv sawv lawm kom tag nrho li xwb ntag. Ces thaum no Tshaj yeej npau taws thiab ces Tshaj cia li hais kiag rau Nkias Tub hais tias, Tav tseeb rov tom Nkias Tub liam txwv ntawm ko, koj yuav mus phem tas npaum ko li. Koj yuav mus ua rau kwv tij sawv daws yuav mus ntshai koj tag li no ces Tshaj cia li nta hlo Tshaj rab phom ces tib teb rau ces hov yuav. Tam sim ntawd kiag ces ua nws txoj niag hmab ntawd ces tu tu yees ho xyov yog ua cas Tshaj rab phom thaum ntawd mas muaj zog tsis muaj zog li lauj, teb ces ua nws niag dab phim nyuj vais ntawd ces dhia nrov toog rau nram qab ke ces hov yuav. Thaum ntawd kiag ces hnov tus niam mas quaj heev tsis heev nrad li thiab ntag lauj. Ces Tshaj thiab uas Tshaj tus tij laug ntawd nkawd cia li rov qab ceev rooj tev los txog tim no ces Tshaj tus tub nws twb sawv nws los. Los mus txog tim no ces tib pliag kiag xwb ces cov kwv tij sawv daws khiav zom zaws tuaj mus txog ntawm Tshaj tsev ces lawv mam li ua sib tham ces Tshaj thiab Tshaj tus tij laug Tshaj tus hlob ntawd nkawd mam li tham qhia rau cov kwv tij sawv daws ces nws rov tom Nkias Tub dab ntawd twb mus txog tim ntug zos los. Nkias Tub mas twb mus ciaj dab lawm tiag tiag lauj. Wb mus txog tid ces Nkias Tub ces yeej tib tug lub suab ces qhov wb paub tias yog Nkias Tub no ces wb tsuas paub lub suab lawm xwb ho. Tus uas neeg ces yeej tsis yog Nkias Tub lawm, yog dab lawm xwb ntag. Ces wb cia li nta hlo phom ces kuv cia li tib phom rau ces Nkias Tub cia li nrov poog poog nram kwj ha lawm xwb. Thaum ntawd ces hnov Nkias Tub niag poj dab ces tsis paub hais quaj mos, ua mos suab mos nrov tsis nrov nrad tuaj xwb ces wb cia li los no lawm xwb ntag no lauj. Ces lawv los mus sib tham sib tham ntawd ces Nkias Tub tus tub txawm dheev zog lawm. Ces ua cas twb ntsiag to lawm, twb rov qab tau muaj li peb plaub lub hlis tom qab no lawm ces Nkias Tub thiab Nkias Tub poj niam uas Tshaj thiab Tshaj poj niam nkawd txawm mus tom teb ces ua cas hmo ntawd kiag xwb Tshaj txawm ua kiag tug npau suav hais tias ua cas txawm los kiag tib tug poj niam dig muag los ntag no lauj. Cia li los mus hais rau Tshaj hais tias, Tshaj, koj muab kuv tus txiv tua tuag lawm, zaum no kuv yuav los yuav koj na. Cia li los mus hais li no rau Tshaj ces ua cas Tshaj tsis los ces Tshaj poj niam twb tuag lawm lauj. Npau suav li ntawd tag nrho xwb ces ntshe niag poj dab ntawd twb los mus muab Tshaj poj niam tom lawm ntag lauj. Ces tsis tau lauj, zaum no ces ntshe tsam ib pliag poj dab los muab kuv poj niam tom lawm ces ntshe poj dab yuav los mus tos kuv mus nrog poj dab nyob li Nkias Tub lauj. Hais Nkias Tub ces ntshe zaum no kuv mus ciaj dab thiab lauj. Ces Tshaj cia li tsis coj Tshaj poj niam los li ces Tshaj cia li ceev nrooj los mus txog ntua tim tsev tim no ces los mus hais cov kwv cov tij sawv daws hais tias niag poj dab uas phim nyuj vais los mus muab uas Tshaj poj niam tom tuag tim teb lawm thiab tseem los mus tom Tshaj thiab no ces kom lawv sawv daws kav tsij sib pab rau mus coj Tshaj poj niam thiab mus tua kom tau niag poj dab ntawd ntag lauj. Ces thaum no ces cov kwv tij tus twg los tus ntshai ntshai kawg nkaus yeej tsis muaj leej twg xav mus li ntag tab sis mas uas Tshaj tus tij laug ntawd yeej thov kiag sawv daws kom sawv daws yeej mus sib pab mus pab xwb ntag. Ces Tshaj tus tij laug nqa hlo phom thiab Tshaj nkawd nqa hlo phom ces thaum no ces ib leeg coj ib lub kauj toog liab ntag lauj, ib leeg coj ib lub xauv kauj toog liab ces lawv mus ntag ces mus txog ntua ntawm tsev teb ces tab tom yuav tsaus ntuj ntag. Ua cas lawv nyob nram no ntsia ces zaum tib tug niag mos dub ciab saum tus tsev ntag lauj. Thaum no ces Tshaj thiab uas Tshaj tij laug nkawd ob leeg maj mam nyas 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 mus ze ze ces nkawd ob kwv tij cia li nta hlo rau ces tib tsaug ua nws ub yug. Thaum ntawd ces ntshe Tshaj thiab uas lawv sawv daws mus ces ntshe lawv coj cov niag kauj toog liab ntawd ntshe niag poj dab ntawd ntsia tsis pom los xyov yog ua cas ces cia li tib teg rau ces ua nws niag poj dab ntawd ces ua suab mas nkag to rau puag nram kwj ha lawm. Ces dhau plaws ntawd los ces kiag tom qab ntawd thaum uas lawv muab tus poj dab ntawd tua tuag tag nrho li ntawd ces nyob rau lawv lub zos Tiaj Suab hauv thiaj li tsis muaj tej xwm txheej txawv li ntawd lawm no. Ces zaj ntawm no los kuj yog ib zaj dab neeg uas hais txog tshaj thiab hais txog poj dab phim nyuj vais txoj kev hlub uas raws li qhov kuv muab tham thaum lub hauv paus los mus txog ntua thaum xaus ntawm no. Es ib tsoom mloog sawv daws, zaj ntawm no kuj tsuas yog ib zaj dab neeg uas tej zaum nej sawv daws leej twg nyiam mloog dab neeg nyiam tshawb fawb txog tej kev tham hais txog peb Hmoob tej kev tshwm sim yav ntuj puag thaum ub li peb hais dab neeg dab neeg no ces tej zaum nej yeej paub feem coob lawm. Thiab tej zaum muaj coob leej ntau tus kuj tsis paub xyov lawv puas tau muab tham tso rau saum huab saum cua no. Tab sis mas txawm li cas los xij, nej ho nrog kuv thiab peb sawv daws sib cog los mus koom mloog zaj ntawm no thaum lub hauv paus mus kom txog rau lub ntsis seb kuv ho yuav tham tau mus txaus ntshai thiab lom zem mus zoo li cas. Mas zaj no nyuam qhuav tshwm sim nyob rau thaj tsam li xyoo 2000 los mus rau xyoo 2002 ntawd xwb. Nyob rau thaum xyoo 2000 ntawd ces txawm muaj ib yim Hmoob tus txiv tsev nyob rau hauv lub npe hu ua Vam Kim no. Mas tus uas nim no txiv ntxawm los yog tus txiv hlob Vam Kim no, thaum ntawd mas nws tus poj niam tag nrho nws cov neej tsa lawv ces lawv nyob rau sab teb chaws Amelikas. Nyob rau lub sij hawm thaum ntawd mas kuj tsis paub hais tias yog ua li cas, cov neej tsa uas nyob rau sab teb chaws Amelikas ntawd ces lawv txawm hais tias kom uas nim no cov kwv tij nyob rau sab Nplog teb mus tho plaws vaim leeb tso, muab coj los mus hau kom siav siav ces muab cov plaws vaim leeb ntawd coj los mus qha lossis muab coj los mus ziab kom zoo zoo nkauj qhuav qhuav, ces muab xa tuaj mus rau lawm puag tim Amelikas rau cov neej tsa tid, mas lawv yuav lawv kuj muab nqi siab thiab. Yog li ntawd nyob rau lub sij hawm thaum ntawd ces Vam Kim poj niam thiaj li txawm los mus tham rau Vam Kim. Ces Vam Kim thiab Vam Kim poj niam thiab Vam Kim nkawd ib tug txiv ntxawm lub npe hu ua Txawj Thaiv no. Thaum ntawd ces lawv ob yig ntawm no xwb cov uas mus ua plaws vaim leeb. Ntawm lawv lub zos ntawd mus rau thaj tsam li ib tav su kev nkaus mas thiaj txog lub hav zoov uas muaj tau laj thiab muaj plaws vaim leeb. Nyob rau lub sij hawm thaum ntawd ces Vam Kim nkawd tus txiv ntxawm uas yog Txawj Thaiv ntawd, nkawd tab tom muaj ib plab me nyuam rau hauv plab tab tom thaj tsam li peb lub hlis ntawd. Ces Txawj Thaiv poj niam los yog Vam Kim nkawd tus niam ntxawm Txawj Thaiv ntawd mas thaum ntawd ces yeej ua noj ua haus, ces twb muaj li uas nim no ib plab me nyuam rau hauv plab lawm los yeej tseem nrog Txawj Thaiv mus khwv noj khwv haus raws nruab zoov nruab tsuag rau ub rau no li. Nyob rau lub xyoo ntawd ces lawv ob yim kwv tij no lawv txawm mus ua plaws vaim leeb nyob rau sab hav nplua nuj me. Lawv twb mus ua los lawm ob peb ntsug twb yeej coj plaws vaim leeb coj los mus xa rau cov neej tsa nyob teb chaws Amelikas tau li ib ob ntsug ob peb ntsug ntawd lawm yeej tau nyiaj lawm tiag. Ces twb los mus rau thaj tsam li ib lub hlis tom qab lawm thiab. Lawv mus ua plaws vaim leeb no mas lawv mus ib ntsug no mas yog mus qeeb qeeb ces yeej thaj tsam li 10 hnub tej mas mam li los txog. Ho yog hais tias koj yeej mus ceev nrooj thiab koj yeej rau rau siab mus tho thiab rau rau siab haus, rau rau siab qha mas koj tsuas mus thaj tsam li tsib hnub los mus rau xya hnub tej no xwb ces koj yeej los txog lawm. Lawv twb ua tau thaj tsam li ib lub hlis tom qab no lawm. Ces nim no Txawj Thaiv tus poj niam ntawd nws txawm mus tham rau niam tais yawm txiv. Nyob rau lub sij hawm thaum ntawd mas Txawj Thaiv nkawd tab tom muaj ob tug dab laug tab tom nto hluas kiag ntag tiam sis ho tsis tau muaj poj niam. Ces niam tais yawm txiv thiaj li hais rau Txawj Thaiv nkawd hais tias, tsis pom qab khwv nyiaj li ces nyob los nyob xwb. Ces yog hais tias Txawj Thaiv nkawd twb muaj chaw muag plaws vaim leeb li ntawd, ces kom Txawj Thaiv nkawd pab coj ob tug me dab laug nrog nkawd mus tho uas nim no plawv vaim leeb thiab, es kom ho tau coj los mus muag seb puas tau kis nyuag puav nyiaj rau ob tug dab laug tau mus kawm ntawv. Ces niam tais yawm txiv nkawd txawm hais li no ces Txawj Thaiv nkawd thiaj li txawm coj ob tug dab laug ntawd nrog Txawj Thaiv nkawd mus tho plawv vaim leeb. Ces zaum ntawd lawv mus ces ob tug dab laug ho mus lawm thiab ces niam Txawj Thaiv ho tsis mus lawm rau qhov hais tias nws ces ho xeeb tub lawm ces twb los mus rau thaj tsam li lub hli thib plaub hli thib tsib ntawd lawm. Ces mus pem hav zoov tej los uas nim no nyuaj nyuaj thiab ces niam Txawj Thaiv thiaj tsis mus. Ces lawv mus ntsug ntawd ntag yog thaum uas lawv mus ntsib qhov teeb meem ntawd. Thaum ntawd lawv mus ces ob tug dab laug thiab Txawj Thaiv thiab Vam Kim thiab niam Vam Kim lawm, lawv tua qha teb ntawm lawv lub zos ntawd mus txog ntua rau puag pem hav nplua nuj me. Lawv twb mus ua li peb plaub ntsug lawm ces ib cheeb tsam ntawm hav nplua nuj me ntawd mas yeej tseem muaj plawv vaim leeb thiab, tiam sis mas yeej sib zog lawm. Ces Txawj Thaiv lawv twb mus pw ib hmos rau ntawm uas nim no hav nplua nuj me ntawd lawm ces Txawj Thaiv thiaj txawm hais rau uas Vam Kim thiab tus dab laug hlob nkawd hais tias, nyob rau thaj tsam ntawm hav nplua nuj me ntawm no ces zoo li plawv muaj ntsis sib lawm. Ces tag kis kom uas nim no Vam Kim thiab niam Vam Kim thiab tus dab laug hlob lawv tho thiab lawv hau rau ntawm uas nim no hav nplua nuj me ntawd tso, Txawj Thaiv thiab tus dab laug yau lawv, tus dab laug yau thiab Txawj Thaiv nkawd yuav maub tho kev mus lawm puag nraum sab hav nplua nuj loj tso, mus rau sab nraud mus saib seb ho puas muaj plawv li cas, yog muaj ces kom nkawd ho tho tau ib txoj niag kev kom ho tau kev mus tso. Lawv yuav rhais chaw mus tho mus ua puag sab nraud hav nplua nuj loj sab nraud. Ces Txawj Thaiv txawm hais li no rau Vam Kim thiab tus dab laug hlob thiab niam Vam Kim lawv. Los mus rau hnub uas nim no Txawj Thaiv thiab Txawj Thaiv dab laug yau nkawd mus ntawd, ua cas Txawj Thaiv nkawd nyuam qhuav mus ploj ntais ib nyuag pliag xwb, ces ua cas txawm cia li hnov sib nthe txij txej ho ua xyoob ntoo mas nrov rij ruag los. Thaum ntawd ces Vam Kim thiab uas nim no Txawj Thaiv tus dab laug hlob nkawd thiaj li tsawv nkaus phom los, ces thiaj li hais tias tsuag tsuag liab los. Nkawd thiaj li nta tsuag tsuag phom ces nyob nram no npaj, mas liab mas ib txwm yog koj xuas phom suab tua xwb mas tej thaum mas koj twb tua tsis tau. Liab mas thev thev kawg, twb poob lawm los nws yeej tseem khiav ces koj yeej raws tsis tau li. Thaum no ces Vam Kim mas Vam Kim ho nyob ib nyuag qhov xu zog nram hav lawm. Ces Txawj Thaiv tus dab laug hlob ntawd ces nws ho nyob pem toj zog pem no, tab tom cov liab ntawd khiav los mus hla kiag sab pem no. Ces Vam Kim ces tseem taw tus taw tus, tseem hais tias deb thiab tseem tos tej tug kom loj thiab. Ces uas nim no Vam Kim ho tsis tau tua. Txawj Thaiv tus dab laug thiaj li tab tom nyob ncaj ncaj txoj kab ntawd ces Txawj Thaiv tus dab laug thiaj li rau ntua rau ib tug tib teb rau no, ua cas cia li poob nthav peb tug liab los no na. Poob nthav peb tug yeej loj sib luag zos ntag. Ces ub, cov liab ntawd poob nthav los pig poog rau hauv av lauj. Thaum no ces Txawj Thaiv tus dab laug hlob thiab Vam Kim nkawd los nkawd yeej ntshai khaws lawm thiab ntag lauj. Laus neej laus tsav li no tsis tau tua dua ib phom es yuav tuag peb tug liab li ntawd. Tsis paub tias phom kej muaj ntau ntau lub suab es ntshe cov liab ntawd ho khiav los mus coob heev ua ke ces tej zaum lam muaj tej lub suab raug mus ncaj chaw tuag es thiaj li tuag zoo npaum ntawd los yog ua li cas. Tiam sis liab mas laus neej laus tsav raws li Vam Kim hais mas, koj twb mus nyas kiag nws, koj xuas phom kej tua, yog koj tsis ua zoo mas nws yeej tseem dim khiav tau. Tiam sis zaum ntawd ces Txawj Thaiv tus dab laug hlob ntawd cia li tua tau peb tug tib phom ntawd xwb, ces yeej txawv kawg nkaus li thiab. Tiam sis ho tua tau poob los lawm ces thiaj li hais tias twb tua tau lawm ces muab khaws los mus tseev. Txawj Thaiv nkawd nyuam qhuav mus xwb ces lawv twb ho tua tau peb tug liab no lawm ces lawv txawm, ua nim no niam Vam Kim txawm muab peb tug liab no coj los tseev. Ces qhov uas peb tug liab uas lawv tua ntawm no ces cov liab no twb khiav mus caum tau uas Nim no Txawj Thaiv thiab Txawj Thaiv dab laug yau nkawd puag tom ntu kev uas nkawd tho mus rau lawm puag sab hav nploa nuj loj. Twb caum tau mus rau lawm tod ces twb dhia rig ruag rig ruag rig ruag kiag ntawm nkawd saum toj mus dhau plaws nkawd rau tod ntag, ces txawm cia li ntsiag tag rau tod lawm. Thaum no ces Txawj Thaiv nkawd mas nkawd yeej paub hais tias tej zaum yog liab los yog tsiaj lwm yam xwb. Ces nkawd txawm tho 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 kev mus txog rau puag sab hav nploa nuj loj lauj. Ces thaum uas nkawd tho kev mus txog rau lawm puag sab hav nploa nuj loj ntawd, ces twb kuj ho zoo li yuav tav su nyob lawm thiab. Txawj Thaiv thiab Txawj Thaiv tus dab laug nkawd thiaj li mus saib tsuj tsuag ib ncig ntawd, mas plawv vaim leeb kuj ntau kawg nkaus li thiab yeej npaum nkaus li nram hav nploa nuj me xwb. Ces nkawd txawm hais tias, Au, kuj muaj ntau thiab ces cia uas nim no wb thob tsuag tsuag ib qho nyuag chaw ntawm no tso wb rov qab. Ces wb mus txog nrad ces peb rhais chaw tuaj mus pw pem no lawm xwb. Ces nkawd thiaj fus tsuag tsuag tau ib qho niag chaw ntawd, ces twb tsis tau ua tsev rau ntawd. Ces zoo li tshaib plab lawm thiab ces nkawd thiaj txawm muab pob niag mov coj los mus thau tso yuav noj su. Kuj ho tsis muaj dab tsi noj thiab ces uas nim no Txawj Thaiv niag dab laug thiaj li txawm nqa riam mus tho tsuag tsuag tau ob peb lub niag plawv npoom thiab tho tsuag tsuag tau ob peb lub niag plawv vaim leeb coj los mus rau nkawd ntsws ntses noj ntxuag mov. Tab tom kiag ntawm qhov uas nkawd noj mov ntawd nram hav zog mas muaj ib co niag qhaus dais. Cov qhaus dais ntawd mas lub nyas ntuj nag mas cov paj qhaus mas tawg tej lub niag liab vog ces muaj muab dej na, cov paj ntawd mas yeej teev dej qhaus rau. Ces qhov uas nkawd mus ntawd los kuj ib nyuag qhov deb kwj ha zog lawm thiab. Nkawd noj noj mov tag ces Txawj Thaiv niag dab laug txawm hais rau Txawj Thaiv tias, Au, yawm yij, uas nim no nqhis nqhis dej, puas muaj kwj ha nyob ze no ne? Ces Txawj Thaiv nkawd tuaj txog ntawd los kuj nyob rau ib nyuag qhov siab tsawv lawm thiab ces tsis muaj dej thiab lauj. Ces Txawj Thaiv thiaj hais rau niag dab laug tias, Koj mus de kiag ob niag paj qhaus nrad xwb, paj qhaus mas muaj muaj dej tag kev, ntuj los los nag li no mas xuas cov paj qhaus ko haus dej xwb. Txawj Thaiv niag dab laug txawm thiaj mus de kiag tau ob lub paj qhaus ntawd, txawm muab ib lub los mus cev rau Txawj Thaiv, ho ib lub ces Txawj Thaiv niag dab laug txawm muab coj los mus nyem rau qhov ncauj ces dej txawm nrog, kuj nrog loj tsawv thiab. Ces Txawj Thaiv niag dab laug txawm haus haus cov niag kua qhaus ntawd tag. Ces ua cas noj mov tag nrho ntawd xwb Txawj Thaiv twb noj tsis tau tag lawm. Ces Txawj Thaiv niag dab laug txawm sis hais rau Txawj Thaiv tias, Au, yawm yij, ua cas tsis yog kuv noj mov kem los cas zoo li mob mob plab ne? Ces Txawj Thaiv thiaj hais rau niag dab laug tias, Au, tej zaum koj noj kem xwb, noj mov ceev ceev ces tej zaum kem xwb. Ua cas nyuam qhuav hais kiag ob peb los tag nrho ntawd xwb ces, au, Txawj Thaiv tus dab laug ces txawm pib mob plab heev lawm lauj. Nkawd zaum ntawd ces tus me dab laug ces cia li pos rawv plab ntag, pos rawv sab xis ntag no na. Ces ua tib pliag zoj ntawd xwb ces mob heev lauj, mob mas npaum nkaus li leej twg xuas riam nkaug rau xwb ntag no na. Mob ib zaj ib zaj ib zaj li. Thaum uas ntau zog ces kuj ho nyob tau thiab, ho thaum uas mob tuaj ces yeej npaum nkaus li cov neeg chua leeg xwb ntag. Ib zaj mas ua nws yus mas ncab lawm, duav mas yeej nkaus tag li xwb thiab. Thaum no ces Txawj Thaiv saib ua tus me dab laug mob plab heev lawm lauj. Ces Txawj Thaiv saib zoj tsis muaj koob li, tsis muaj dab tsi li. Txawj Thaiv thiaj hais rau tus dab laug tias, Au, dab laug, koj mob plab heev lawm ces cia kuv muab koj zaws hno na. Thaum ntawd ces tsis muaj koob li, ces tus dab laug ces npaum nkaus li ua yeeg tej uas nim no ntiv tes ntiv taw ces dub nciab lawm xwb. Ntshe yog mob plab heev los xyov ua li cas li. Txawj Thaiv thiaj li pua tsuag tsuag tau ib txoj me nyuam ncaus ces txawm muab Txawj Thaiv tus dab laug ntawd cov ntiv tes zawm kiag ntag no na. Ces thaum ntawd ces cov ntsis ntiv tes ces ntshav khov dub nciab xwb. Txawj Thaiv thiaj xuas hau riam hno ntag, hno tsuag tsuag tag nrho cov ntsis ntiv tes tag nrho ces kom ua ces wb rov qab. Txawj Thaiv nkawd nyuam qhuav los kiag dhau plaws sab ntawd los mus pib nce kiag rau ib sab hav sab tim no xwb, Ua cas tus dab laug txawm sis rov qab pib nroo hais tias mob plab no na. Ces thaum ntawd ces Txawj Thaiv yeej txhawj kawg thiab lauj. Ces nkawd los kiag ob peb ruam tom ntej zog xwb ces tus dab laug rhais tsis tau ruam li lawm ntag. Thaum no ces ho yuav muab zaws nkaug los yus twb tseem nyuam qhuav nkaug tag, koj muab cov ntsis ntiv tes nyem ces yeej tseem txias txias ntshav thiab, tsis pom qab ua cas li lawm lauj. No dim pa kiag. Thaum ntawd ces zoo li tus dab laug twb ho ntaug me ntsis lawm. Ces Txawj Thaiv thiaj hais rau tus dab laug tias, Yog ntaug me ntsis lawm lauj. Ces tus dab laug cia li mob plab heev ntawd ces cia li los tsis taus li lawm lauj, rhais ruam ib nyuag theev xwb mas qw tsheej zaj li xwb. Thaum no ces Txawj Thaiv thiaj li saib zoj tsis tau lawm ces Txawj Thaiv thiaj li mus de tsuag tsuag tau ob peb daim niag nplooj. Cov nplooj ntawd mas tsis paub xyov nyob rau lwm qhov chaw xyov lawv hu li cas, tiam sis raws li uas lawv hais ntawd mas yog nyob rau thaj tsam li peb cheeb tsam mas tej zaum ntshe yuav yog cov nplooj dab pog ntsuab. Mas cov nplooj dab pog ntsuab ntawd mas tej laus lawv mas lawv yeej ntseeg hais tias yog koj mus rau lawm puag pem tej hav zoov lossis koj raws kev tej mus tom liaj tom teb, es koj mob plab sawv hliav los yog mob plab kem tej mas koj mus de cov nplooj dab pog ntsuab no coj los mus rhais kiag rau ntawm duav mas zoo tas ib sim neej no na. Tiam sis koj mus de mas koj yuav tsum de khib xwb, koj txhob de khub. Yog hais tias koj de ib daig ces txawm ib daig xwb, peb daig ces txawm peb daig, tsib daig ces txawm tsib daig ntag. Koj txhob de li uas nim no ob daig pom, plaub daig pom los mus rau daim ntawd. Koj yuav tsum de khib xwb mas thiaj zoo. Thaum ntawd ces Txawj Thaiv thiaj txawm mus de kiag tau peb daig nplooj dab pog coj los ntsaws nkaus rau Txawj Thaiv dab laug lub plab, ntsaws nkaus rau qhov mob mob ntawd ntag. Thaum uas Txawj Thaiv muab ntsaws nkaus rau ces zoo li txias zias ntawd ces txawm ntaug zog lawm ntag. Ces Txawj Thaiv dab laug twb uas nim no hais tau lus thiab twb tsis tshua ncab heev lawm, tiam sis thaum ntawd mas Txawj Thaiv yeej tseem ev rawv no na. Ces Txawj Thaiv ev Txawj Thaiv tus dab laug los ib nyuag pliag, thaj tsam li 30 tawm nas this. Thaum ntawd ces zoo li Txawj Thaiv sab sab tag kev lawm. Ces Txawj Thaiv thiaj txawm hais rau dab laug tias, Au dab laug, los deb lawm thiab sab sab ces wb so no ib pliag tso mam li rov qab mus. Ua cas ntsiag to xwb tsis hnov teb li. Txawj Thaiv thiaj txawm rov qab hais ib zaug ntxiv, ntsiag to xwb. Ces thaum ntawd ces Txawj Thaiv poob siab nthav lawm ntag lauj. Ces Txawj Thaiv mam li tig kiag mus ntsia tus dab laug no, ua cas tus dab laug ces tib tug ntsej muag dub nciab lawm no lauj. Ntsej muag dub nciab npaum nkaus li ntshav tuag twb khov tag rau sab hauv lawm ntag. Thaum no ces Txawj Thaiv ceeb kiag tam sim lub rau saum nraub qaum ces thiaj ev hlo los ntag no na. Ua cas Txawj Thaiv los mus dhau plaws qhov ntawd xwb ntag ces txawm pib hnov zoo li caum Txawj Thaiv qab ntag no lauj. Txawj Thaiv ev tus dab laug los ces thaum dhau plaws qhov ntawd ces muaj ntsis nqis hav tsawv lawm. Koj los ces koj, ces Txawj Thaiv thiaj muab tus dab laug tso kiag. Tus me dab laug ces xyov nws twb tuag nws thaum twg lawm lauj. Ces thaum no Txawj Thaiv ho tig los mus ntshai thiab lauj. Ntsia ntau ces ntshai thiab ces Txawj Thaiv thiaj li txawm hais tias, Tas tseeb no kav liam lauj. Li cas los twb yog tus me dab laug xwb ces ua tiag, ev tso mus kom txog rau lawm puag nram uas nim no hlob Vam Kim thiab nram dab laug hlob lawm. Thaum no ces Txawj Thaiv thiaj li rov qab uas nim no tsaws hlo tus dab laug rau saum xub pwg tig uas nim no xub ntiag rau pem hauv ntej lawm no ces kuj yeej hnov zoo li leej twg los rib ruaj rib ruaj rib ruaj lawv koj qab ntag. Koj tig hlo uas nim no xub ntiag mus rau nram qab nrad ces ntsiag lawm, thiab ho tsis pom dab tsi li, dub lug xwb. Koj rov qab tig hlo xub ntiag los mus rau lawm pem hauv ntej thaj tsam li ib ob nas this kiag xwb, ces yeej tseem rov qab hnov rib ruaj rib ruaj rib ruaj lawv koj qab ntag. Koj rov qab tig hlo mus rau lawm nram qab seb yog dab tsi no, dub lug tsis muaj dab tsi li. Thaum ntawd ces yeej ntshai lawm thiab ces Txawj Thaiv thiaj txawm xav zoj hais tias, Au, kav liam cia kuv rau siab ntso mus tso txhob ntsia nram qab li, txawm hais tias yuav hnov nrov yuav hnov zoo li cas los txhob ntsia nram qab kiag li. Es rau siab ntso mus, yog hais tias ho sab heev lawm los mas nres so ib nyuag pliag xwb. Thaum ntawd ces Txawj Thaiv yeej tseem ev rawv tus dab laug yau ntag. Ces Txawj Thaiv yeej los ceev tsawv no na, yeej khiav ib nrab kiag li thiab, tiam sis mas es tus dab laug hnyav thiab ces khiav tsis tau ceev. Ces Txawj Thaiv khiav kiag los ib nyuag pliag thaj tsam li 1 nas this 2 nas this ntawd xwb, ces txawm rov qab hnov raws raws Txawj Thaiv qab dua ntag. Ces ub, thaum no ces Txawj Thaiv yeej tsis ntsia nram qab li lawm lauj. Txawj Thaiv khiav los ib nyuag pliag thaj tsam li 7-8 nas this kiag ntawd xwb, ces raws nrov zus nrov zus nrov zus li ces txawm los mus tuav kiag Txawj Thaiv xub pwg ntag no na. Mas xyov yog hais tias thaum ntawd ntshai heev es ntshe yog txoj kev tshiab Txawj Thaiv nkawd ob yawm nyij yawm dab nyuam qhuav tho mus xwb ces txoj niag kev tseem nqaim nqaim, xyoob ntoo tej los tseem daus daus los mus hauv kev. Ces ntshe Txawj Thaiv ev Txawj Thaiv tus dab laug los ntawd ces ntshe xyoob tej los yog ntoo tej nqis Txawj Thaiv dab laug es zoo li rub Txawj Thaiv xwb los yog ua li cas. Nkawd khiav los mus txog ntua qhov ntawd ces ua cas hnov deeg kiag ntawm Txawj Thaiv xub pwg ntag. Thaum no mas tsis paub hais Txawj Thaiv mas ntshai tsis ntshai li lauj, koj yeej mloog rawv lub suab uas caum yus qab ntawd xwb ces yus yeej tuav plig rawv li uas nim no me nyuam yaus hais hais xwb. Ces ho deeg kiag ntawm yus sab xub pwg ntawd thiab ces ceev loj dhau ces Txawj Thaiv cia li muab Txawj Thaiv dab laug tso poob nrov poog ntawd ntag. Thaum ntawd yeej ib sij nrau av ib zaug li xwb, ces yav kav phom los yeej nkhaus tag. Ces Txawj Thaiv cia muab niag dab laug tso poob nrov poog ntawd tib tug niag dub nciab ntawd. Thaum ntawd ces ntsiag to lawm thiab. Txawj Thaiv rov qab los mus nres zoj ib nyuag pliag ntawd xav xav pem tej nram tej, rov qab los siav kiag ces Txawj Thaiv rov qab muab tus dab laug nog kiag rau saum nraub qaum, rov qab ev kiag tus dab laug los mus ntag. Zaum ntawd ces Txawj Thaiv thiaj li tua qha ceev nrooj los ces ho tsis los mus rub Txawj Thaiv lawm. Tiam sis mas lub suab uas caum caum Txawj Thaiv ntawd mas yeej tseem hnov caum no na. Ces thaum uas Txawj Thaiv khiav los ntawd ces Txawj Thaiv yeej raws nraim txoj kev uas Txawj Thaiv thiab Txawj Thaiv dab laug nkawd tho mus. Thaum nkawd mus mas nkawd yeej tho ib txoj kev kom loj tsawv es kom uas nim no ev nra tej los kom txhob muaj dab tsi khuam khuam thiab ces thaum koj los los yeej yooj yim thiab. Mas Txawj Thaiv rab phom mas yeej tseem khuam rawv ntawm Txawj Thaiv uas nim no xub pwg ntawd, tiam sis mas ev tus dab laug lawm thiab ces tsuas phom hais tias khuam rab phom kom txhob poob xwb. Ev tus dab laug los ces rab phom ces yeej, Txawj Thaiv nkawd yeej, Txawj Thaiv yeej raws nraim txoj qub kev ntawd. Ces txoj qub kev ntawd mas los mus tshwm plaws ntawm lawv lub chaw pw ntawm hav nplua nuj me ntawd, tiam sis mas los ces yog hais tias neeg nyob nram hav nplua nuj me nram uas lawv lub chaw pw nram no ces lawv yeej ntsia pom Txawj Thaiv nkawd ua ntej thaj tsam li 100 mev los yog 50 mev ntawd. Thaum Txawj Thaiv nkawd los tseem deb thaj tsam li 50 mev ntawd ces yog muaj neeg nyob nram no ces lawv yeej ntsia pom Txawj Thaiv nkawd no na. Thaum ntawd ces Txawj Thaiv khiav los mus txog ntua ntawm uas ze kiag ntawm lawv lub chaw ntawd ces tab tom hauv hav zoov ces tsaus ntuj zuag ho me kab tsaus ntuj kab tua npua tej quaj ntsuag qees lawm ntag lauj. Txawj Thaiv khiav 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 los mus tshwm plaws ntawm lawv lub chaw ntawd lauj. Tab tom nram uas nim no lawv lub chaw nram no ces Txawj Thaiv dab laug hlob thiab niam Vam Kim thiab Vam Kim lawv tab tom tev tev plawv vaim leeb hau. Ces Vam Kim mas yawg ho nyob ntsia ntsoov rau lawm pem txoj kev uas Txawj Thaiv thiab Txawj Thaiv dab laug yau nkawd tho mus ces yawg yeej pom ntag. Ho niam Vam Kim mas thiab uas nim no niam dab laug hlob nkawd mas nkawd ho ntis lub tsev lawm. Ces ua cas Txawj Thaiv los mus txog ntua pem tshwm plaws pom lub cub tawg nco ncho pas nram no xwb ces Txawj Thaiv ces suab quaj nrog suab qw pem lawm xwb. Thaum no ces lawv peb leeg ntawd lawv hnov Txawj Thaiv lub suab ces quaj luag lawm pem ces lawv thiaj li mam tawm plaws mus saib no, ua cas lawv nyob nram no ntsia mas Txawj Thaiv ev tib tug niag dab tsi dub nciab nraum nraub qaum no lauj. Thaum no mas lawv mas ntshai tsis ntshai li lauj. Lawv thiaj li ua tawv tawv hais tias ua li cas, thiaj qw tawv tawv nram no tuaj mus rau Txawj Thaiv nkawd pem. Thaum ntawd ces Txawj Thaiv ces khiav ntog khiav ntog pem los txog ntua nram no. Ces ua cas los mus txog ntua nram no ces yog dab laug ntag. Tus dab laug ntawd ces tib tug ntsej muag dub nciab lawm xwb. Tiam sis thaum uas lawv nyob nram lub tsev nram no ntsia rau pem mas tib tug ntua rau puag nram zos. Hmo ntawd mas ub mas tom ntsuag qees xwb. Lawv thiaj coj tus dab laug yau ntawd coj los mus ua dab ua qhua tsuag tsuag tag nrho peb hnub ces lawv muab coj mus faus kiag ntag. Ua cas nyuam qhuav muab tus dab laug yau ntawd faus kiag tag nrho hnub thib plaub xwb ces Txawj Thaiv tus poj niam txawm pib mob kiag nws lub plab no na. Tiam sis thaum uas nim no tus dab laug yau ntawd nws tuag ntawd ces lawv muab coj los mus ua dab ua qhua ntawd mas Txawj Thaiv poj niam ub dub nciab ho zoo li plaub ntxhov txoog nyob saum Txawj Thaiv nraub qaum no na. Lawv mas tsis paub li lauj, tsis paub hais li, thaum ntawd mas ntshai tsis ntshai li ho, txhawj los txhawj, ntshai los ntshai. Ib ce ces yeej tuag tag ntsaug tag tsis muaj zog li lawm, ntshaus tag li. Thaum ntawd ces tsis pom qab ua cas lawm. Ces Vam Kim thiab Txawj Thaiv nkawd thiaj li hais tias tsuag tsuag lauj, kav tsij maub lawm nram zos lauj. Ces Txawj Thaiv es los deb heev lawm thiab ces Txawj Thaiv sab heev thiab lauj. Ces Vam Kim thiaj li xuas nraub qaum cug hlo ces thiaj muab tus dab laug yau ntawd tsaws hlo rau saum Vam Kim nraub qaum. Lawv thiaj li muab tus dab laug yau ntawd sib pab ev los mus tsev lauj. Ev los mus txog ntua quaj tag kev li, quaj peb hnub peb hmos mas tsis paub hais li lauj, quaj quaj tho muag tag txhaws qa tag li. Ces Txawj Thaiv tus poj niam ces txawm pib mob plab kiag hnub thib plaub ntawd. Ces cov niag laus mas lawv hais tias muaj me nyuam nyob rau hauv plab es nws quaj quaj li ntawd ces ntshe tej zaum tus me nyuam nti los yog tus me nyuam txav li cas xwb, ces thiaj li mob nws lub plab ntawd. Thaum xub ces thaum uas nim no nyuam qhuav pib mob ntawd ces txawm coj mus rau cov poj niam Hmoob, cov poj niam laus neeg nyob hauv lawv lub zos hauv, cov twb txawj tig plab txawj kho plab ces coj mus rau lawv pab tig rau. Tab tom thaum ntawd nyob ntawm Txawj Thaiv lawv lub zos ntawd mas muaj ib tug pog hu ua pog Vam no. Pog Vam mas nws yog ib tug poj niam uas txawj muab tshuaj ntsuab thiab txawj tig plab heev. Thiab yawg Vam los yog ib tug neeg uas txawj ua neeb txawj ua khawv koob heev. Thaum no ces Txawj Thaiv thiaj coj kiag Txawj Thaiv poj niam mus rau lawv pem pog Vam, ces kom pog Vam muab uas nim no pab tig Txawj Thaiv plab, Txawj Thaiv poj niam plab no na. Txog ntua pem pog Vam tsev xwb ces ub, Txawj Thaiv poj niam ces mob plab heev li lawm lauj. Quaj ntsha zaj hos tsis paub hais li, tig tod tig pem li lawm xwb, ntsej muag ces pib dub lauj, npaum nkaus li Txawj Thaiv dab laug ntag. Cev fws tag cev fws tuaj, cev fws tag cev fws tuaj xwb. Thaum ntawd ces pog Vam nyuam qhuav cev kiag tes los chwv kiag lub plab xwb ces tsis paub hais li lauj, npaum nkaus li xuas riam nkaug nws lub plab xwb. Ces thaum no ces yawg Vam thiaj li los mus saib. Ces ho yog tus nyab lawm thiab ces yawg Vam ho yuav ua nim no pab los ho yuav tsis tshua zoo nkauj pes tsawg rau me nyab xwb ces nyaj yuav tsis ntshai lawm. Muaj ib txoj phuam los mus ntub dej tso saum me nyab taub hau. Ces pog Vam thiaj li ua raws li yawg Vam hais no. Tab tom ntawd yawg Vam lawv lub tsev ntawd mas yawg Vam mas nyiam nyiam dai ub dai no rau saum tej uas nim no yees thab na. Kiag ntawm yawg Vam lawv tus yees qhov rooj ntawd ces yawg Vam nkawd dai ib daim niag tawv zaj npua luaj nkaus ib xib no. Yawg Vam thiaj mus txo kiag daim niag tawv zaj npua ntawd los muab rau pog Vam ces yawg Vam thiaj hais rau pog Vam hais tias, Au pog thaub los, me nyab nkees heev lawm ces koj muab daim tawv uas nim no khaub hlab ntawm no cheb me nyab lub plab tso koj mam li tig. Thaum no ces pog Vam thiaj li tseev kaus daim tawv zaj npua ntawd los mus cheb tus nyab lub plab ntag. Thaum pog Vam muab daim tawv zaj npua ntawd los mus plhws kiag tus nyab lub plab, thoob plaws ib lwm xwb ces ub, thaum ntawd mas mob heev tsis heev li, tsis paub tus nyab ces tsis paub hais li lauj, ces fws tag ces fws tuaj mas ua nruj nriaj lawm xwb ces tib pliag ntawd xwb ces tus nyab tsaus muag kiag lawm ntag. Tiam sis mas lawv xuas me tes tej los tej tseem dhia zoo zoo, ho tseem ua pa zoo zoo. Ces uas nim no yawg Vam thiaj li hais rau pog Vam hais tias tej zaum me nyab sab heev lawm xwb, ces uas nim no mus ua ib qho kua dig los npaj rau me nyab thiab uas muab ib txoj hlua khi, ces thiaj muab uas nim no txoj phuam ntawd coj los mus ntub dej tso saum tus nyab taub hau no na. Kiag lub sij hawm thaum ntawd xwb ntag, muab ob txiv tub nkawd mus saib nyuj los txog ntawm nram qab zog. Txoj kev ntawd mas yog txoj uas nim no lawv mus ua plawv vaim leeb es lawv pheej taug taug los thiab ntag. Ces ob txiv tub nkawd los mus txog ntua nram qab zog thaum uas yuav luag txog ntawm lawv lub zos ntawd ntag, nkawd txawm los mus pom ib tug pog laus laus tag kev zaum tib pob pem qaum kev no na. Tus pog laus ntawd mas nkawd yeej tsis tau pom nyob hauv lawv lub zos ntawd dua li. Nkawd los txog ntua ntawd ces niag pog laus laus ntawd txawm cia li tsa ncauj hais lus rau nkawd. Tib tug niag mas di ncauj mas dub ncia ho, yog niag pog pub thawj no na. Tseem zom rawv peeb lab mas lub niag qhov ncauj mas tseem zom nyoos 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 ho tej niag tawv puab tsaig tej mas txaus txoov txaus ntshai. Ho cov niag plaub hau mas hle zoj hle zuav lub pom uas nim no cov niag tawv tiaj hau mas ci npluj nplag lauj. Thaum no ces tus me nyuam ces pom kiag niag pog laus ntawd xwb ces yeej ntshai. Thaum uas nkawd los mus txog ntua ntawd ces niag pog laus ntawd txawm nug ob tug me nyuam ntawd hais tias, ob tug me tub, uas nim no txoj kev no es ho yog mus rau qhov twg thiab mus rau qhov twg lawm? Txawm los nug tib niag ruam zab ruam zus li no rau nkawd ob txiv tub ntawd. Ces nkawd ob txiv tub ntawd thiaj hais rau niag pog laus ntawd hais tias, es ua li cas koj ho paub tuaj txog ntawm no? Es koj tuaj qhov twg tuaj es ua cas koj ho tsis uas nim no paub chaw rov qab lawm? No ces tus leej txiv ntawm ob txiv tub ntawd nws thiaj xav zoj hais tias, ab, cia muab coj mus rau lawm pem peb zos tso, seb tus niam tais pog laus no nws tuaj qhov twg tuaj, ces mam li ho uas nim no xa nws rov qab mus rau qhov ntawd rau qhov nws los laus lawm, ces tsam ib pliag nws ho muaj mob li cas tej ces nws yuav mus kev deb nws ho mus tsis tau. Tus leej txiv nws txawm xav zoj li no. Ua cas thaum uas nws xav zoj li ntawd tag nrho nws rov qab ntsia kiag niag pog laus ntawd ces zoo li nws tib laim muag los tib pliag ces tus pog laus ntawd mas ua tib tug niag mas tsis paub hais li lauj, niag mas tib ce plaub ho dub nciab npaum nkaus ib tug liab no lauj. Ces nws mam li rov qab tib txiav muag rov qab ntsia kiag no ua cas ho yog niag pog laus qub. Thaum no ces tus leej txiv ntawd ces pib ntshai lauj. Ces nws cia li hais rau tus pog laus ntawd hais tias, qhov no yog peb lub zos es nim no yog hais tias koj nyob ntawm no ib chim koj tsis muaj chaw mus los los mus thov chaw so pem peb lub zos. Nkawd ob txiv tub, tus leej txiv txawm hais li no rau niag pog laus ntawd xwb ces nkawd ob txiv tub cia li khiav lawm, khiav los mus txog ntua pem zos mas ub, neeg sib ntsauv, tuaj mus sib ntsauv hauv uas nim no pog Vam thiab yawg Vam nkawd lub tsev mas puv nkaus xwb. Ces nkawd ob txiv tub nkawd thiaj li uas nim no mus txo kiag riam tsuag tsuag hauv tsev tag nrho. Ces niag pog laus ntawd txawm hais rau nkawd ob txiv tub ntawd hais tias, twb yog cov tub cov nyab lawv coj kuv tuaj rau ntawm no es lawv cia li pawv tag lawm, es kuv tsis paub chaw rov qab lawm. Thaum no xwb ces uas nim no tus leej niam ntawm nkawd ob txiv tub ntawd thiaj li hais rau nkawd hais tias kom tsuag tsuag mus pem pog Vam nkawd tsev es lawv tus nyab mob heev heev pem, es mus seb puas paub sib pab tswv yim li cas. Nkawd ob txiv tub no nkawd thiaj li ceev nrooj mus txog ntua pem uas nim no lawv lub tsev pem. Nkawd thiaj li mus tham tsuag tsuag qhia rau yawg Vam hais tias nkawd los mus txog nram qab zog, pom tib tug niag pog laus pub thawj mas di ncauj dub nciab ho zom peeb lab nyeem nyoom nyeem nyoom, mas nkawd mas ntshai kawg nkaus li. Thaum no ces yawg Vam thiaj li txhib kiag tau muaj plaub tsib leeg hluas thiab yawg Vam lawm, ceev rooj mus txog ntua nram uas qhov ob txiv tub no hais ces dub lug yeej tsis muaj dab tsi li. Ces yawg Vam lawv raws kiag mus ib nyuag qhov tim ntej zog, lawv ua cas du lug xwb tsis pom muaj ib qho dab tsi li, tsis pom muaj leej twg li. Ces yawg Vam thiaj yws yws ob peb niag lo lus tag rau, yawg Vam thiaj li txiav tau ob peb tug ntoo qhuav qhuav coj los ua kiag mais phua thaiv kiag.